mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Asubuhi ya leo, binti na milele juu, unastahili hayo. Saa hii tunamleta, tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako ambaye ulimteua na kumweka kando kutoka kwa wengine kwa ajili ya idara ya vitabu, aweze kutuletea neno lako. Mtumie jinsi upendavyo. Tumeomba na kuamini ni katika jina safi la Yesu aliye Bwana na Muumbaji. Tumeomba na kuamini. Amen. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Good morning. You can do better. You can do better. Good morning. Good morning. Good morning, church. May God bless you. I'm happy to stand before you. Mwalimu ambaye ametoka hapa, nataka kumpongeza tu kidogo. Tuliona juzi na jana tukaona ya kwamba Mungu yeye anatakiwa kuwekwa walini wa kwanza. Huyu Mungu anatuambia sisi tuwe mawakili wema katika vitu vyote vile ambavyo ametubariki nazo. Bana ba Nyasaye, nere Nyasaye oyogoteba tobaba teneniria baya ase bintu biri atokorire gentoki atoire oboteneneri temine tinga no gotenenera chiombe chioka chinkoko ne bintu binde oboteneneri ni gobole light korwa sinka yao pako mubero na paka asogo kole bintu buno borai bonde bwensi na kiyeko era agokwana ase gitabu kyaba Korinto yeli tangani ekinda gete konga concept watu bwire gesara ekira ase gitabu kyaba Korinto yeli tangani isano nemeke Mungu 19 na kyago teba bono gose timomanyeti igoge sano de concept ataraja gose timomanyeti inyemebereye ino ne karwe enchenu yangu yomo ikoma chenuole ime ya ino oyo mwairu na Nyasaye na ino timoli abaina banyene abana ba Nyasaye omuboro tubwate ne karwe enchenu yangu ko ikatuye tenenere buya inchera kitoko yetenenera buya equality yeri tangani omubero yonyosiri equality ya kabere onyo endagerengiya equality ya gatatu onyo boibuya aitogote banakende ninja bona alegisibe kambi manyete una bono twansalirie mebereye ekarwe encheno yangu ya Nyasaye buna rero go chikorigereria kwanyora abaiseke baito konyora omuiseke baba agotarere ngenche kamine akoyendoka naise nesya kumbe gento morandi omuiseke oyakorete igagoreta amabuta acha igoko zoro nagwete karen nonyu ai amabuta na acha bana ba Nyasaye akobeka koboko amabuta isoleta linga nelyo akoro ku one touch amabuta yakoro ku one touch asumo boroye karwe encheno asumo konya sawa mocheno bete okora one touch yaye obara one 2 3 4 bas umubere wono igoko na kokora gentoki abantu bande they have gone as far as we destroy karwe encheno so wakemenwa chirangi unaona umusaja aleizi na hakuna maje bikombe bibere orole bikoma byane ebikona kokora gentoki kolingenda oya kerangia ona chetukya bwake penso etuki ochima gosondo tonge mioro obekege changa ondo tongo goto obekege changa oanza komorusi Nyasaye gentoki gentoki akabere ekerengo yenda sege tabu ekyo kyaba Korinto yo ikomi na bonga tene yeye mo ikomi nyore bongo mbura tanta na ekora ninga chitirizi ngite yana egetabu ikyaba Korinto yeli tangani ikomi kemungo 31 igaba tebanga kyabana ba Nyasaye concept naye nabeko igero someka iga gakitimo kolia na ekwabeka bimu ginokeba gakikimo kolia osemo konywa osemo korangana osemo korakende yonse koronsi asoba nene bwango wa Nyasaye una bonongo kumya bangi na bara
bangina baranko bakumisana ako bendeke mami bona akoli rundu mongino chakira amatoka gocha ichire nebisani nebisukali na amatoke na matunda oita byonsi okora gentoki okonyora mandazi necha oita okora gentoki okonyora inyama omanya goten karambe kera topu igono gweto murandi one topu nebitinya biribire ngaki oita okora gentoki nando mongino oyo omanya gunchuka gesona maega obeke genyazi go charali werokia kwanza kunga igoto mwe weti ya ayere taligo omongino ngenda mwarosi rosi no morugione ogenda mwarosi oli amarnya gwali byogoki ogocha mwasitera oli amatoka ya makanya ogocha mwacherusa oli amatoka asabwire ogocha mwayunia oli ebyazi igotali mongina bieka nabasaja mbakorete gentoki ogo chigoika mwino oteba baba inare kolika kabichiaka lakini akanyama akaigatika ngonje obeke sukumelyo ogo chigoina mwino konyore gesare oko hagentoki ogo chigoika mwina ekaka ni ominto negwete omonto yoli ekistura igo monena agoteba ngaki bono omonto itigamba tebi monto ikawe karansa gosene galime gose nyumba simwe karansa kako becha karomogo oko ibunga yeso ndikayago chagokora gentoki kakiki moko ligose moko nywa muri asoba nena bwangu. That is stewardship. Psalms Gesare Saburi 29 Saburi 29 nakyo manana go tayeke munga yakam ensena gentoki egoteba ense biraroro nebinto biraroro nebyomonene oboiko bwensi amona abantu bakorete gentoki ige ebinto byonsi bira amenyo minto nebyengo nebyanyasaye stewardship amenya ayega asyoire nogotenenera bosa oroya bosa ngomonyi weta bana maite manyanga kinda babwate muigu naliko babwata mo manyanga kende ngi yokorete gentoki bantu bakona kuirora aga una wana bakuba bwate bana weta bana konte weta bana konte abegete bana nyumba ekabeti abegete nyumba ekabeti kabika ni taili una bigiti naka akabarangeti bakaliko umwana abeka machi kakabutoka nakwa begete akogota bingaki bana karagendoki rusio manya karagendoki igo kwenye ense nebinto biri byonsi birone byango tone ke honga waroro yeke bano wante nduzi bikoro toningi abana banyasa konyoro una chire mechi una ncho morandi Alex igo na ganto chinya manale ko beka sigete nkorundo na chiro mochi okonyora ngo ikaranso mochi buno morandi Alex kwanyoro morandi one umonta ko ngoro kebicha umanya wante nga tata umwana one noro chebiche umwana oyina ero robo kimabwango nero garete ngorete gentoki oba nyasaolia obotebanga ense nebinto byonse nebyango. Saburi ya 50 Gesare naye na Saburi ya 50 kebungo kia echa akere kebungo kia 11 12 bwangu 13 inganyore ninchara nali iguna agoteba nyasaye musa egotebanga nimanyete chinyoni chonsi nimanyete ere nyasaye agotebanga ki nimanyete chinyoni chonsi kirase bitunwa nechingiti chinde chonsi siwetana nase ense nechiane nyasaye amanyete paka noeno omwana oyo bwate orojera manyete ayana ko manyete noene ngiti elio bisedero ngananye manyete ngakwana mogi kira byonsi nebyengo ebyaye nyasaye iwe kende ngeli igagoteba gochinze lindo nyagosoma agoteba gochinze nga inyore nare nginchara nibona are ko benda se bigoro indusye ngorege ntoki igo nyasaye namanyete birito bwate naene nero byanchire biko kwe byabarabi ebyaito egitabu kya Maraki yemo bwata bwango Maraki yemo ngotigerande ibungo mbire naye gotigera abo maite naro lemba takitiko soma Maraki yemo kebungo gyasta ne kyanane bwango omontango orere Maraki 3 ekebungo 10 indwerese ne ingende yani obe obaiba arema
obonene bw'emiganda niga agotebaiga omwana nigasige omwana niga asigete ise n'omusomba nairoge n'omusomba narusuka omonene oye onyenche onye nchinde iso masikani amasikani aino nga yara asende yale ndio maana hata tunawambia mleta sadaka mbichi, mleta na vile ambayo Mungu amewabariki nazo katika hili kambi letu, kumupa heshima huyu mnyenzi wewe Mungu wetu aliyetuumba sisi, aliyetuumbia mbingu na nchi, aliyetufanyia yote mwanzo. Tumletee vile ambayo tuko nazo kwa sababu yeye ndiye muumba wetu, ndiye ametupatia vile vyote ambao tuko nayo. Wana wa Mungu, tunaulizwa ya kwamba ikiwa huyu ndiye baba yetu, heshima yetu kwake kwetu iko wapi? Kwake yeye. 8 anasema nini? Fungo la 8 hiyo moja, fungo la 8 abua sikwala kusoma otume 7 yosome 8 inayo inasema hivi ine ekero mokuru engiti ukorete kobeke mwanzo aitali bobe gosekero mokuru yere marete gosendwaire ayotali bobe moraisa amenya minyoka ngaje menyaje yani go minute inchu bakia baga by the way, and I know that inchu abana banyasa isako so make bungekyo. I want to put the illustrations oyonere gabana na inche bono gabana ache kanisa yeto ya Nyamyobo kutuchangira na inche no molisi amenya ibono nyuwete na bosia winda getembe kegetabweke eye nemboli mwaretera gabana ekogenda iga igomoroje mnande iga ekogenda eye nemboli egosokora kurwaba oroche gabana nanje twakunere nemboli eye gosokora ebicha morete litoko mukibaru gabana nali anje mbarenga bamaete litoko mukubaru narora amaboko. Very good. Oroche gabana nali anje inga yaro korusie gyokorwo cyasi Nyasaye itokere marete oyo kobyeire oyo kobikoreire byonse inkyoko mohere kere marete okaete nga Nyasaye naitabera neke ngwase ikere marete dago itaberana azelieta lyango 13 make mara kiye yitwale karanza muzominto tata 13 chiza nalire chiereze ni yana kimoino igabate bangaki inwerete ndagera ase nyumba yango yani paka inumoro chimasome gaki abana banyasaye ego somekanga kibaba inwerete nsemo ya 10 ngikeranu sebungo ye nyumba yane elinde ndagera base nyumba yane asenjere ye inwe monteme moralo setimba iterage ntoki timba igorere bibaya bya igoro mbaumurere ogusesini okukobo kwabarabi kobo kwaino gwansi bana banyasaye abagaka bamintumbara naligerere tiga nkaligereri kene tindo chimugaka no yomo ogote bangomurandi alegisi aliyefusamba yaneroche emetene ekorete gentoki na intuna abasumba banyasaye toende tuyisabire bana banyasaye tindo chimugaka no yomo gotebanga alegisi embuli nera tindo chimugaka ogoteba kende no yana matoka chita bagaka mbache tibusi banyasaye no keroso Leviticus 23 verse 24 5 6 igaboteba ngase chinga kecho abantu bainoti bacha maboko bosaso bosibwano lakini mwaro jabagaka bakoleta kenda tata Nyasaye bakonye wetera site Yesu Kristo mutoli ito abana Nyasaye nare komanyanga oba nare kobeke kwa yeye yale otikoiregeka ekwaya nena ata getetero no ene kibunge ekemo ekwaya yere pingi inchimata ere kibunge ekemo gyoke ekebunge ekemo no ene chorus ya itinye tagiti eye tate ye kwaya yabangina nando yo nkugambali noyo ngoroche. This is wastage of time.
Mwanafunzi wa Yesu jina ni Petero, alimuona Yesu juu ya bahari, naye akatamani na